Här Minister, ech hu Froen. Hutt Dir Äntwerten? Firwat goufen d'Schoulen iwwerhaapt zougemaach? Jo, eigentlech hu mer d'Schoule jo net zougemaach, well de Coronavirus elo besonnesch geféierlech ass fir d'Kanner oder fir d'Enseignanten. Nee, mer hunn d'Schoulen zougemaach, well mer gefaart hunn, datt iwwert d'Schoulen, iwwert d'Crèchen, iwwert d'Maisons Relaisen de Coronavirus sech géif ganz schnell an der Gesellschaft verbreeden, datt jiddereen en géif mat heem eigentlech bei seng Famill huelen a ganz vill Leit géife krank ginn. An et gëtt awer Leit, fir déi ass de Coronavirus geféierlech, zum Beispill eeler Leit oder krank Mënschen, a si wollte mer hei ganz besonnesch protegéieren. Ass et lo geféierlech an der Schoul? Jo, wa mer eis un d'Reegelen halen, dann ass et net geféierlech an der Schoul. Duerfir solle mer Distanz halen, ëmmer nees eis Hänn wäschen an natierlech och eise Mondschutz undinn, dann, wann dat noutwendeg ass. An et gëllt ebe ganz gutt opzepassen am Liewen. Dat ass wa mer iwwer d'Strooss ginn, dat ass wa mer Sport man, dat ass wa mer doheem an der Kichen hëllefen oder mol am Gaart matschaffen. Et gëllt einfach elo een op deen anere ganz gutt opzepassen. Firwat gesinn ech e Méinden net all meng Kolleegen zréck? Dat ass natierlech déi Fro, déi ech ganz besonnesch vun de Kanner am meeschte gestallt kréien. Wa mer dem Coronavirus keng Chance wëlle ginn, dann musse mer Distanz halen, Distanz halen an Distanz halen. An dat geet eben net mat der ganzer Klass, wann déi zesummen zeréck an d'Schoul kënnen. An duerfir kënnt eben déi hallef Klass eng Woch iwwert déi aner. Kënne mir an der Paus zesumme spillen? Wat wäre mer fir en trauregt Land, wann d'Kanner net méi dierfte spillen. An duerfir däerf een natierlech an de Schoulhaff goen, däerf ee seng Paus do maachen, däerf een och op d'Spillplaz goen am Schoulhaff. Soll ee just kucken, datt een do net mat anere Kanner a Kontakt kënnt aus enger anerer Klass. An d'Léierin oder de Schoulmeeschter wäerten och dorobber oppassen. Mee Dir kënnt och mat der ganzer Klass an de Bësch goen. Dir sollt Iech beweegen. Dir sollt virun allem alles dat maachen, wat Der elo eng Zäit laang net hutt dierfe maachen, an dat ass erausgoen. Firwat muss ech iwwerhaapt nees an d'Schoul? Déi lescht Wochen hunn däin Eltere sech ganz staark engagéiert, fir dass de do konns léieren. Däin Enseignant huet och gekuckt, esou gutt wéi méiglech mat der a Kontakt ze bleiwen, der ëmmer nees Übungen ze ginn an och ze weisen, wat et alles Neies ze léiere gëtt. Mee dat ass awer net dat selwecht wéi an der an der Schoul. An duerfir ass et wichteg, datt mer elo um Enn vum Joer nach eng Kéier alleguerte beienee kommen an der Schoul an datt s du als Kand, Schüler, mam Enseignant och kanns kucken, datt dat verdéift gëtt, wat der doheem geléiert hutt, datt mer awer och nach déi eng an déi aner nei Matière léieren an datt s de einfach gutt preparéiert bass, wann d'nächst Joer am September d'Schoul erëm ugeet. Gesinn ech meng Joffer e Méindeg? Jo, an der Reegel gesäit all Schüler e Méindeg seng Léierin oder säi Schoulmeeschter erëm a freet sech ganz bestëmmt och dorobber. An jo, d'Léierin oder de Schoulmeeschter freet sech bestëmmt och d'Schüler erëm ze gesinn. Et kann awer och mol sinn, datt de Coronavirus fir eenzel Mënschen och geféierlech ass an duerfir ass et, wann d'Léierin oder de Schoulmeeschter dorënner fält, da wäerten se weider vun doheem aus enseignéieren an dann huet een och en anere Schoulmeeschter oder eng aner Léierin e Méindeg. Firwat kann ech no der Schoul net an d'Maison Relais riwwer goen? Also ech kann dech do gutt verstoen, well ech géif och ganz gäre ganz villes scho maachen, wat awer momentan leider net geet. An bei dir an der Schoul ass et esou, dass de ëmmer an deem selwechte Grupp wäers bleiwen. Dat ass an der Léierwoch moies d'selwecht wéi mëttes, wann s de do bleifs, dat ass och an der Übungswoch esou, dat ass an der Paus esou. Mer däerfen eis do eebe momentan nach net vermëschen, soss gi mer dem Virus erëm eng Kéier ze vill Chancen, fir sech kënnen ze verbreeden. An ech versti ganz gutt, datt s de gäre bei all denge Kolleege wäers, Mee elo si mer mol frou, datt mer erëm e bëssen eraus däerfen. Kann ech mengem Frënd seng Schéier léinen, wann ech meng vergiess hunn? Jo, do muss mer momentan jo ganz gutt oppassen. Et soll ee schonn, wann et iergendwéi geet, mat sengem eegene Material schaffen, ëmmer mat deem selwechte Material schaffen, well wann ech do menger Frëndin oder mengem Frënd seng Schéier eng Kéier huelen, do kann e butzeg klenge Virus drop sinn, ech kréien en u meng Hand dann An dann ginn ech dat mat der Hand bei de Mond an dann sinn ech infizéiert, da kann ech krank ginn an ech kann och erëm eng Kéier anerer unstiechen an dat wëlle mer jo net. Wéi kann ech mech virum Coronavirus schützen? Jo, maach dat einfach ewéi ech. Soubal ech net méi alleng sinn, dann dinn ech ee vu menge Buffen un an ech wäsche ganz, ganz dacks meng Fanger momentan. All Kéiers wann ech e Lavabo gesinn, an ech maachen dat och ganz laang, An da probéieren ech eben vun deenen anere Mënsche méi wäit ewech ze bleiwen. Do seet een ongeféier zwee Meter. Dat ass e bësse méi wéi e grousse Mënsch ebe grouss ass, fir esou eng Idee ze ginn. An du gesäis, dat ass ganz einfach, dat ka jiddereen, dat kann och all Kand. Maache mir Schoulfest am Juillet? Nee, e Schoulfest wäert et dëst Joer zimmlech sécher nach net ginn. Well och wann d'Schoul erëm lues a lues ufänkt, grouss Fester, wou ganz vill Mënsche beienee kommen, dat geet eben nach nach net. An ech versti ganz gutt, datt een, jo, op e Fest wëll goen, datt ee seng Kolleege wëll gesinn, datt een och erëm op de Fussball wëll goen, a seng Veräiner, an d'Musek, op d'Spillplaz, alles dat, wat zur Normalitéit gehéiert. An och wann d'Schoul elo erëm ufänkt, wësse mer, datt mer nach e Stéck wäit vun der Normalitéit ewech sinn. Mee wa mer gutt openeen oppassen, Dann denken ech, datt mer och iergendwann erëm eng Kéier alles dat dote kënnen hunn an datt mer en normaalt Liewe kënne féieren. An ech hoffen, datt dat spéitstens, allerspéitstens no der grousser Vakanz de Fall wäert sinn.